Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele kubemi beli ukuba babambe umthandazo ngentsimbi yesithandathu kuya kutsho ngecala emva kwentsimbi yesithandathu ngokuhlwanje ngelithandazela ubhubhane wentsholongwane icorona. Akukho ndawo kuzakudityanwa kuyo, wonke umntu uzakuzithandazela apho ahlala khona okanye apho akhoyo ngelo xesha. Oku kuza kwenziwa kanye kushiyeke nje iiyure ezingephi uqala umthetho wokumiswa ngxi kwazo zonke iintshukumo kweli ezenzulwini zobusuku banamhlanje kube ngumhla we-14 kwinyanga ezayo kwilinge lokunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane. The National Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. Ezinzulwini zobusuku namhlanje lifikile elo xesha belibekwe ngumongameli lokumiswa ngxi kwazo zonke iintshukumo kweli. Ukusuka ngezikabhatakazi namhlanje de kube ngumhla we-14 kwinyanga ezayo, wonke umntu kweli kulindeleke ukuba abe sendlini. Umkhosi wezokhuselo weli sele ufumene umyalelo kumongameli ukuba usebenzisane namapolisa ukuqinisekisa ukuba uyathotyelwa lo mqathango karhulumente kwilinge lokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane icorona. Ukanti abantu abavumelekanga ukuba baphangele ngelixa lokumiswa ngxi kweentshukumo ngaphandle kokuba bayokuthenga ukutya okanye baya kumaziko ezempilo nabo basebenza imisebenzi engundoqo. Umongameli ubongoze abemi beli ukuba ngokuhlwanje ngentsimbi yesithandathu kuya ngecala emva kwentsimbi yesithandathu babambe umthandazo ngelibonakalisa inkxaso kwabo banale ntsholongwane kweli nakwihlabathi ngokubanzi. The President has appreciated that during this period, a lot of people will be anxious, they'll be fearful, they'll be uncertain. And in the discussions that he had held with religious leaders on Thursday last week, it came to be that it's important that we must show solidarity to one another. We must be able to dig into whatever faith that you believe in, whether you're religious, you're not religious, but we must create an opportunity where the entire nation can stand in unison, in solidarity and in solitude to reflect not only on the moment that we are at now, but also about the number of people across the world who had lost their lives. Umongameli uthi eli lilixa apho kumele sibe imbumba yamanyama sibonakalise ubuthandazwe. Let's demonstrate that solidarity. You never know who may be on their own during this 21-day national shutdown. And I think it's the compassion and the unity that as South Africans that we always strive for in times of great difficulty, and this is one of them. Urhulumente uyenzile eyakhe indima, ngoku ixekwa lilele kuthi sonke singabemi beli ukuba elowo nalowo athobele le miqathango ibekiweyo ukusindisa yena nabo bamngqongileyo kule bhubhane wentsholongwane. Ukanti abo bazixelele ukuba baza kuba ngobhulele ecaleni kuthiwa baza kulicula elandincamisayo. Nkosi sikelela iAfrika, morena, boloka setjhaba sa heso. God seën South Africa. God do bless South Africa. Iindaba ze-SABC ndingusivuyile Mdyokolo.